Abu, peu kheueh jeuet panitia masjid geumita tukang nyang meuhai, ngat jai ibi péng fee keu gobnyan? Dan saboh teuk, peu kheueh jeuet cok hak amel lé panitia masjid? Bandua jeuet. Nyang pertama, geunak cok hak amé lé panitia masjid. Hana lam Quran. Wal amilina 'alaiha, hak keu masjid na, jakeuet. Orang yang bekerja bidang zakat, mengumpulkan, menjumlahkan, membagikan. Nyan amé, amé zakeuet. Bak masjid hana amé. Bèk tamah-tamah nyan. Hirup abah tu. Oleh nyan, geumita tukang nyang meuhai, na nyang murah, tapi mita nyang meuhai keunan na fi sabilillah. Hareuem hukôm jih. Dan péng nyang ijok keu gobnyan han jeuet geupajoh. Seharusnya panitia mencari tukang yang lebih murah, payah tender. Na nyang lakèe 100 juta, na nyang 80, keunoe payah jok. Meunyoe geujok keudeh dan peulom na fee gobnyan, dosa. Hana fee sekalipun dosa, karena na yang tawar lebih murah. Demikian.